Tikwal amdan ma yeqqim akka weḥd-s, yettruḥu deg usmekti, yettmeyyiz, yettɣal ar deffir. Yettmektay-d akk tizlatin, yettmektay-d akk ayen iɛeddan fell-as, deg wayen yelhan, deg wayen n dir, deg wayen ẓiden. Azul, azul merra fell-awen, fell-akent, imsefliden n Ǧura Radio, ɣer terkunt n tejmilin i nettarra yal ddurt i wudmawen i imucaɛen di tmurt-nneɣ, ama d wid iddren, ama d wid immuten. Ass-agi, tajmilt ad s-tuɣal i yiwen unaẓur i imucaɛen, wi ɣ-iǧǧan aggur-agi iɛeddan. Wagi d anaẓur Crif Ḥamani, i d-ilulen deg useggas n 1956 di taddart n Tagragra n tɣiwant n At Meḥmud di temnaḍt n At Dwala. Asmi yesɛa 18 iseggasen di leɛmer-is, yunag netta akked twacult-is ɣer Lezzayer tamanaɣt. Yekker-d gar twacult iḥemmlen ccna akked uẓawan. Deg useggas n 1974, yebda yettaru isefra n tezlatin-ines. Yufrar-d am yitri deg unnar n ccna taqbaylit. Yebda i tikkelt tamezwarut yessexdam lbanǧu, syin akkin yuɣal ɣer la mandoline. Anda i s-yeqqar Meɛṭub Lwennas: "A Crif, a wi sɛan tifettusin-inek", imi d win i imucaɛen deg usexdem n la mandoline di lweqt-nni. Zemreɣ ad k-iniɣ c'est le meilleur mandoliste neɣ banjoniste. D'ailleurs, neɣ akid nekk 77 i ssneɣ, yella ixeddem kan abanjo. Crif Ḥamani yufrar-d gar yicennayen di tedwilt Icennayen Uzekka n Muḥemmed Belḥanafi d Wacruf Idir i d-isɛeddin di radyu tis snat. Syin akkin iruḥ ɣer tmurt n Fransa, anda ikemmel amecwar-is di tẓuri. Crif iḥemmel taqbaylit seg wul zeddigen. Yessexdam tamedyazt lqayen d uẓawan iweznen. D win iḥemmlen tanaṣlit d teqbaylit si temẓi-ines. Yella yeṭṭafar icennayen meqqren am Ṭaleb Rabaḥ, Sliman Ɛazem, Idir d tnaẓurt Crifa. Ula di ccna icuba-ten, ddeqs i d-yewwi ɣur-sen. Crif Ḥamani icna ddeqs n tezlatin, d ayen i t-yeǧǧan yezzuzun win meẓẓi d win meqqren. Anda yecna ɣef tmetti, ɣef wakal, ɣef teqbaylit. Ad d-naf gar tezlatin-ines: A tala, Tiɣri n lmut, Ruḥ a Lezzayer d tezlatin nniḍen. A tala, ass usiɣ-d akken ẓureɣ acḥal aya, ar ɣur-m ur d-ṣubbeɣ, rzu-d ar ɣur-m ad kem-ẓreɣ, yemma. Anaẓur Crif Ḥamani d yiwen i iqeddcen u ixedmen aṭas i ccna n teqbaylit, almi i d-yuzzel ɣur-s waṭṭan, isaɣ deg-s, almi i s-yerra talast i tudert-is. Iḥemmel taqerɛet, ruḥen idammen-is d lkisan. Yewwet-d ubeḥri n leḥzen, a tala amek am-gun wussan. Win akken i kem-ittẓurun anda yerra, ass-a nnan-d yeǧǧa-yaɣ. Crif yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 20 di Uktuber di tmurt n Fransa, di leɛmer-is 67 iseggasen. Yettwamḍel ass n 25 Uktuber di taddart-is di Tagragra. Crif Ḥamani ass-a yeǧǧa-yaɣ, maca ayen i d-yeǧǧa d wayen i yecna ad iqqim i lebda d agerruj deg yidles aqbayli d yidles azzayri. Newweḍ-d ɣer taggara n leqdic-nneɣ n wass-agi, ur tettut ara, ṭṭafret-aɣ-id dima deg uttafsar n Ǧura Radio. Zuzret tavidyut-agi, ǧǧet-aɣ-id ṛṛay-nwen, qqimet i lehna. Mkul iḍ ad yefran. Tanemmirt-nwen, saḥitu, merci.